Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar sobatku semua? Hari ini kita akan berkunjung ke salah satu tempat wisata yang terbilang masih baru. Wisata ini bernama Senja Malaka. Lokasi wisata ini tepatnya beralamat di Jalan Yosudarso, Jalan Selat Malaka 5, Kelurahan Teluk Jaya, Kecamatan Panjang, Kota Bandar Lampung. Atau sobat bisa menggunakan aplikasi Google Maps untuk menuju ke lokasi wisata ini. Rute menuju lokasi ini kita akan melewati perkampungan. Jadi sobat harap pelan-pelan dan berhati-hati dalam berkendara. Biaya tiket masuk wisata ini cukup murah, yaitu sebesar Rp5.000 per orang. Dan untuk biaya parkir kendaraan saat ini masih gratis, guys. Ayo ya, makasih ya. Iya, sama-sama. Jam operasional wisata dan resto Senja Malaka dibuka mulai pukul 9 pagi sampai dengan jam 10 malam waktu Indonesia bagian barat. Untuk fasilitas penunjang kenyamanan pengunjung, di sini tersedia gazebo, toilet, musola, dan lahan parkir luas juga ada, guys. Malaka merupakan tempat wisata sekaligus restoran di pinggir laut Bandar Lampung pertama, guys. Di sini kita bisa melihat sunset di pinggir laut sembari menikmati hidangan lezat yang tidak perlu jauh keluar kota Bandar Lampung. Dan juga sobat ataupun anak-anak bisa berenang di pinggir pantainya, yang tentunya tetap dalam pengawasan orang tua. Thank you.
wisata ini juga kerap dijuluki dengan nama Dermaga Kasih, sebab mengusung konsep dermaga dengan jembatan kayu yang memanjang di tengah laut. Di atas Dermaga Senja Malaka terdapat beberapa spot foto, panggung musik, dan tempat makan di tengah laut. Menu yang terdapat pada resto mulai dari minuman segar, makanan ringan, hingga makanan berat tersedia di Senja Malaka ini. Proses pembangunan wisata Senja Malaka terus berlangsung, dan nantinya akan ada banyak fasilitas yang tersedia di sini, guys. Oke sobat, itulah ulasan singkat wisata pantai dan resto Senja Malaka yang berada di Kecamatan Panjang, Kota Bandar Lampung. Silakan untuk melanjutkan menonton video ini sampai habis. Dan apabila sobat menyukai video ini, jangan lupa untuk di like, komen, share, dan di subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berlibur.